Tere hommikust! Käes on 2. detsember! Ja ma olen juba trenniriided selga pannud. Kell on 10:10. Ma hakkan trenni minema, ennem väike banaanikene. Tavaliselt ma läheks trenni tipakene varem, üldiselt. Aga ma tõusin 8:30 ja hakkasin voodis kohe lihtsalt oma videot lõpetama. Ma olin eile suurema osa tööst ära teinud, kell 1, ei pool 2, sain magama ja natukene oli veel täna hommikul teha, nii et praegu video laeb teie jaoks ülesse. Mul on seljas mu uued trenniriided. Selline roosa Avery set. See on väga nunnu värv, aga see on nagu selline, et esiteks siit on pesu läbi näha, nii et siin peab olema nude pesu ja see peab olema seamless ja no nii nähtamatu kui üldse võimalik on, sest et siit võibolla praegu nägite ka mingisugused jooned on ikkagi ei näha. Ja et see on nagu veits miinuspool nendel. Ma esimest korda lihtsalt tellisin seal teiblist. Aga muidu nagu värvide poolest väga ilusad ja väga mugavad. Ma ei tundnud vähemalt esimesel trennil, kui ma käisin nende sinistega. Ma ei tundnud, et vajuks alla. Väga nagu ei pitsita, aga samas on ilusti ümber. Ühesõnaga ma olin nagu trenni mõttes rahul. Enne trenni ma ei ava ühtiga oma adventikalendrit. Siis ma näen nagu väga kuidagi rough välja. Ja et siis ongi motivatsioon tulla koju ja avada kalendrit. No nii, olen trennist tagasi, käisin pesus ja nüüd on aeg kõigepealt adventikalendrid avada ja siis ma ei tea, mis järjekorras, kas ma panen ennast valmis ja see on siis hommikust, mis on tegelikult põhimõtteliselt lõunasöök. Ma ei tea täpselt, mis kell praegu on, vist mingi pool 12 ikka, isegi võibolla 12 juba. Ma tegin mega korraliku jalapäeva. Nii et väga mõnus trenn oli ja ma alguses planeerisin täna filmida ühe koostöö, aga ma jõuan teile veel rääkida, miks ma seda ikkagi ei tee. Üleüldiselt muidu ma olen proovinud teha nii, et mul jääks detsembrisse võimalikult vähe muid tööasju peale selle vlogmassi, aga noh, kõiki asju ma ei saanud ära jätta, nii et mõned koostöö filmimised või koostöö monteerimised tuleb siiski vlogmasse ajal teha. Sellega seoses ma räägin juba hiljem, miks ma seda täna ei filmi. Juuksed on mega retsed praegu, aga ikkagi ma tahan nüüd need adventikalendrid avada, nii et let's go! Ja number 2 kotikene näeb meil selline välja, natuke raskem juba kui eilne. Kinderi jõuluvana, nii et siin on ikka maiustusi ka väga tore. Selle ma jätan endale õhtuseks maiustamiseks samal ajal, kui ma monteerin. Üli hea, vahepeal väike šokolaadipaus. Väga tore, no Kinderi šokolaad. Üks parimatest. Karl Fatser ka siiski. Lähme vaatame, mis meil seal Red Bulli kalendris täna on. Ma pean ütlema, et ma oskan nüüd natukene rohkem hinnata seda suhkruvaba Red Bulli, kui ma tean, et siin on 7,5 kalorit terve selle purgi kohta. Nii et väga tore. Ma ei teagi, kas ma joon seda praegu või? Aga miks mitte?
issand kui hirmus, aeg läheb lihtsalt nii kiiresti, ma sõin just hommikusöögi ära ja kell on 13.21. Ja nagu ma olen jõudnud ainult treenis käia, ennast korda teha ja süüa. Aa! Noh, tegelikult monteerida ka, aga nagu vlogi mõttes ma ei ole jõudnud just kuigi palju teha. Aga mis ma tahtsin teile ennem rääkida? Võt, kui ma muidu ei ole väga näinud endas nagu seda kaljukitse, noh, ma olen kaljukits, aga ma kuidagi väga ei ole samastunud nende iseloomustustega, mis räägitakse, et kaljukitsede kohta käivad, aga võt, see vist on küll üks. Et ma võin kohati olla väga fikseeritud või kinni mingisuguses idees, kui mul see mingi idee tuleb. Ja see on kohati nagu naljakas. Ja see on juba lapsest saati niimoodi olnud. Aga nüüd siis, kuidas see mind tänasel päeval mõjutab? Üks asi, ma rääksin sellest koostööfilmimisest. Nimelt, Maybellinil tuli välja mega äge sädelev top coat ripsmedush. Üli äge asi, ma just sain seda mõned päevad tagasi esimest korda proovida ja nagu vau. Wow. Ma olen täiesti sillas sellest. Aga algusest peale mul on ajus olnud kindel visioon, kuidas ma tahan seda koostööriili teha. Ja selle jaoks mul peab olema üks kindel müts. Nagu mul ei ole seda mütsi olemas ja ma pean seda poest ostma. Ja kahjuks Eesti poodides ma ei olegi päris sellist mütsikest näinud, nagu ma sinna tahaks. Ma tahan valget karvast bucket hati. No, neid tegelikult poodides on, isegi H&M's on, Mangos on, olen proovinud. Aga nad on nagu niuksed lühikarvalised, aga ma tahaks üks pikakarvalist. Nagu ma tahan olla Russian mob wife nagu. Sest mul on nagu minu arust see ripsmed ush annab täiega siukse efekti, nagu sul oleksid jäätunud ripsmed ja see on üliäge ja ma tahakski nagu sellist nagu vaibi, et mul on see karvane müts, jällegi mu hääl, see karvane müts ja siis need karvad nagu, need on pikalt karvad ja need on siin nagu juures igal pool ja siis need ripsmed ja siis ma juba tean, mis eye make-upi ma tahan teha ja nagu it's a whole look. Aga mul ei ole seda mütsi. Ma kardan, et ma pean lihtsalt nõustuma selle H&M-i mütsiga või noh, rahulduma sellega. Ehk siis, ma tahan minna Kristiinesse. Mul on Kristiines nagu nii Apollo poes ootamas kaks raamatut, mis ma ostsin musta reede soodukaga. Ühe endale, ühe kingiks. Ja valisin jah selle, et ma lähen raamatupoodi nendele järgi, eks ma pean nagu nii sinna minema. Siis ma vaatangi seal Kristiine H&M-ist seda karvast mütsi. No ma võin kiiruga mõnes teises poes ka käia, aga minu arust ma juba olen seda teinud ja ma ei ole kuskilt nagu pikema karvalist mütsi leidnud. Ja siis teine asi, mis on olnud minu täielik fixation, on see, et ja võt, see on nüüd see, et ma nägin kellegi, et keegi influkas seda mingis reelsis tegi, välisma oma keegi. Ja ma olin mida, oh, nii tore idee. Tegelikult siuke suht nagu, nagu ma ausalt ütlen, suht lambi asi. Aga mul on nüüd täiesti kinnis idee, et ma pean selle ära tegema. Ma tahan teha kakao stationit enda kööki. Ja ma olen endale pähe võtnud väga kindla visiooni, kuidas see peab välja nägema. See peab olema kandik, mis on jalgadel või mingisugune alus, mis on jalgadel. Ja siis sinna peale ma pean saama mingid nunnud klaasist anumat, kuhu sisse panna kakao, siis mingid, ühesõnaga ma ei hakka kõik asja ette ära rääkima, sest et ma kavatsen seda nüüd hakata ellu viima vist. Ja ma mõtsingi, et see on ju siia vlogmassi ka nii tore idee ja nagu ma tahan palju detsembrikuu jooksul üldse talvel kakaod juua. Ja siis nagu nii nunni oleks, kui mul on kohe kõik mingi terve station selle jaoks. Ja ma siiski piisavalt on minus seda praktilist meelt, et ma ostan need kõik asjad sellised, et ma saan neid hiljem ka millegi muu jaoks kasutada. Et nagu kui kakao season on läbi, siis mul on endiselt nendele asjadele kasutust. Et päris niisama full tilulilu ma ei saa osta. Ja see müts ka, mida ma tahan osta, ma kavatsen sellega käia, kuigi ütleme nii, et mu sõbrannad võibolla natuke naersid mulle, et ma tahan endale sellist mütsi, aga teate, I don't care, mulle meeldib. Igal juhul, mul on vaja ainult nüüd juuksed veel korda teha,
tegin täna mingi imeliku silmameigi, ma ei ole väga rahul sellega, mind see bluusi toon nii inspireeris, te teate, mulle meeldib sõike roheline ja siis ma tegin tegelikult nagu selle rohelisega. Aga siis see oli nagu liiga tuhm roheline, see ei sobi minu üle jäänud, ma ei tea, silmavärvi ja kõige muuga. Ja siis ma lisasin seda pruuni sinna ja nüüd see on lihtsalt mingi weird mess, aga no okei. Ja igal juhul ma ei viitsi oma juustega väga midagi teha, ma küll viimase ajal väga harva sirgendan, aga see on reaalselt kõige kiirem viis oma juuksid korda saada. Nii et ma arvan, et ma praegu lihtsalt sirgendan ja lihtsalt me peame kiiresti siit kodust välja saama. Esiteks mul on samme vaja ja teiseks kell on juba pool kaks ja nagu oh my god. Me peame tegutsema. Näen välja nagu räige kubu juss. Outfit of the day. Ja lähme siis Kristiina poole. Esimese asjana astusingi kohe H&M sisse ja seal oli õppis selline karvane peapael ja issan kui nunnu kott, aga no seda kotti mul küll vaja ei ole. Igasest proovisin seda, see mulle täitsa meeldis. Siis ma proovisin seda bucket hati, aga nagu miks ma näen välja nagu seen? Nagu reaalselt see on väga imelik kuidagi mu peas, nii et no see mulle ei meeldinud väga. Siis käisin Hemtexist läbi, juba esimene ost tehtud. Võtsisin Kakao Stationi jaoks siis neid anumaid, aga ma pean ütlema, et sellised prostad olid enamused. Ja siis ma läksin New Yorkerisse, vaatsin need pijaamasid. Oh my god, kui nunnu see oli, aga need olidki ainult ühed püksid seal. Öelge mulle palun, millisest New Yorkerist ma saan terve selle komplekti. Siis vaatsin siin seis jõulusokke, aga kuidagi ühedki ei olnud päris need. Ma tahaks küll mingid nunnusid, aga need ei kutsunud otsaselt mind. Nii, ma olen kodus tagasi ja siin on muostud. Ma tõin lambist toidupoeostud ka siia tuppa. Aga vaatame siis üle, mis ma leidsin. Kõigepealt mulle meeldis nii väga see Kaisa Adventi kalendri kombo, et ma ostsin Tigerist ise ka selle sama pakkepaperi. Ja siis ma ostsin Hemtexist juurde sellised sildikesed, mida siis nime siltidena kasutada. Nii ilusad. Mis need maksid? 5,95 ja siin on 12 tükki sees. Ja minu arust nad sobivad siia juurde mega hästi. Ja siis ma kavatsen Kaisa kingikotikestelt neid rohelisi lipse küljest ära võtta ja ise neid uuesti kasutada. Siis ma kavatsen siin varsti ühte retsepti teha, mille jaoks oli mini muffini seda plaati vaja. Mul ei ole üldse ei tavalist muffini plaati ega mini oma, mul ka ei olnud. Nii et nüüd ma selle võtsin ja eks te siis vlogmassi jooksul näete, mis me siia sisse tegema hakkame. Siis, kui ma ostsin endale neid Merry Christmas neid patju Hemtexist, siis ma nägin sellist alust seal. Minu arust see sobitub minu koju väga hästi. Ja sellest tuleb siis nüüd minu Kakao Station koju. Ja ma pean ütlema, et suhteliselt raske oli tegelikult leida nagu neid. Oh my god, kas mul üldse kakaod on? Ma mõtlesin, et ma poest igaks juhuks ostan, sest ma ei mäleta, kas mul on, aga ma unustasin osta. No loodame, et mul on. Igal juhul ma ostsin siis sellised need purgid, kuhu sisse ühte läheb kakao. Ja teise lähevad vahukommid. Ma tegelikult varem olen kasutanud nagu veel minimaid vahukomme, aga ma ei leidnud kuskilt ei Tigerist ega Prismast ja ma ei mäleta, kust ma neid varem ostnud olen. Miks ma praegu mõtlen, et äkki Rimist? Ma ei tea. Igal juhul teise purki lähevad siis need. Ja siis mul on mingi mõte veel seal selle Kakao Stationiga. Ja siis ma ostsin H&Mist ära, palju see maksis. Issa, ma ei pannud tähele kassas, et ma ikkagi maksin nende eest rohkem. Ühtedel klambritel oli H&Mis peal soodus hind ja siis ma mõtlesin, et nad kõik on soodus hinnaga, aga need ikkagi ei olnud, nii et need maksid 4,99. Mõtlesin, et siit tore niimoodi kinni panna vahepeal, sellised minimalistlikud kuldsed. Ja siis see asjandus maksis siis kümps. No tegelikult ma tahaks, et see oleks täiesti nagu fulget värvi, aga see ajab asja ära, see annab mulle selle efekti, mis ma tahtsin. Ma tean, et mõndad arvates see on totakas. Esiteks, ma nagu ma ütlesin, mul oli see kinnise tee, et mul on seal koostöö videoks lihtsalt vaja seda. Ja teiseks, ma ei tea, ei kinda like it nagu. Võibolla veits selline venelaslik vibe, aga siis. Kui ma juba nagu nii mingi kasuka mõtta olen, on ju. Lähme juba all out. Okei, ma juba läks kasukat ja seda ilmselt kokku.
aga kes teab. Ja siis ma käisin oma raamatupoe tellimusel järgi. Tahad tead lugu kuulda või? Ma peaks tegelikult üle vaatama, aga ma ei viitsi praegu. Minu arust, kui ma õigesti mäletan, siis ma panin endale see aasta Goodreadsis eesmärgiks lugeda 30 raamatut. Ma ei tea, kes ma arvasin, et ma olen. Ma olin jaanuaris lihtsalt nagu nii hoos. Minust detsembris ja jaanuaris, nagu eelmise aasta detsembris ja selle aasta jaanuaris, ma lugesin mega palju. Ma olin nii hoos, ma olin lihtsalt kodus ja lugesin kogu aeg. Ja mul olid mõned väga head raamatud ka sellel ajal. Ja siis jaanuaris ma panin seda eesmärki ja ma olin mingi tavai, teeme 30 raamatut. Ma ei tea, osutades mitu ma lugesin, ma ei mäleta enam ise ka. Midagi on mul sinna Goodreadsi sisse kantud, aga midagi mul ei ole ka. Ma tahaks pakkuda, et äkki ma olen 10 lugenud. Igal juhul no 30 on asi väga kaugel. Ja siis ma olin vahepeal väga entusiastlik ja Johanna tellis midagi Amazonist. Ja siis ma lasin tal tellida endale selle sama autori ja selle sama sarja kaks järgnevat raamatut. See hetk, ma ei tea, see oli vist augustis või ma ei mäleta enam. Juuli, ma ei tea või ma ei mäleta, aeg on täiesti hoomamatu kontseptsioon minu jaoks see aasta. Lasin tal tellida jah, need kaks raamatud, aga siis jõulud olid veel nii kaugel, ma mõtlesin, et ma ei hakka seda nagu esimest seeria raamatut, mis on jõuluteemaline, minu on rohkem jõuluteemaline, et ma ei lase seda tal tellida, aga nüüd ma ei ole ei neid kahte järgnevat raamatut lugenud ja on vahepeal kätte jõudnud detsember, nii et siis Ma küll ei tea, kust kohast ma arvan, et mul see aeg nüüd tulema hakkab, kus ma võtan selle raamatu kätte, aga äkki ma teen mingisuguse täiesti full koduse rahuliku päeva, kus ma lihtsalt loen. Ma ei tea, mida teie siis vaatate, aga ma ei tea, Karin Laarvan on kuidagi hakkama saanud sellega, et ta jagab või on jaganud mingit päevi, kus ta mingi loeb, ma ei tea, mitu tundi jutti. Tavaliselt see on muidugi mitme päeva blog olnud, on ju, et noh, ühe päeva sees, kus ma lihtsalt loeks mingi 8 tundi, noh, ma ei tea, mul ei ole midagi näidata. Ühe sõnaga mulle ei miks sõna, nagu te olete aru saanud. Ma ei tea siis jah, millal ma seda loen, aga ma tahtsin selle osta. Ma ei mäleta, mis see maksis ka. 9,59. Pidi olema hea raamat, nii et väga põnev. Ma peaks nõusid pesema ja siis ma peaks vaatama, kas mul on kakaod ja kas me saame täna selle kakao nurgakese tekitada sinna. Nii et ma panen koduriided selga ja vaatame seda asja. Ma vaatasin, mul on kakaod, kas kakao aegub. No 2025 veebruaris aegub. Aga tegelikult... Kui ma juba seda teen, siis ma tahaksin sinna panna ka matcha. Ma olen praegu seda matcha beeri oma joonud Eesti oma. Ja siis tegelikult ma avastasin, mu sõbranna Johanna kinkis mulle eelmine aasta chaid. Chai mulle täiega meeldib, sõike vaniline. Ma olen saanud ka mingit väga vürtsikat, natuke imeliku chaid, aga sõike vaniline magus chai mulle täiega meeldib. Nii et mul on see ka, aga noh, ma tahaks, et see lõpuks nagu esteetiliselt ilus ka välja näeks. Ehk siis ma ostsin praegu ainult kaks sellist ja need on nagu üsna suured ikkagi. Noh, seda chaid mul ei ole üldse nii, no okei, seda ei ole alles ka palju, aga muide, Johanna, kui sa vaatad seda, siis kust ma seda juurde saan, seda vaniljama, palun ütle mulle. Igal juhul, et ma oleks väiksemaid ka vaja, sest noh, seda ka mul ei ole mõtet siia sisse juba anna. Noh, see võibolla veel kannatab, see on sõike musta selle kaanega, sõike sleek, kind of, aga ma ei tea. Siis ma ostsin sellise toreda komplekti Lidlist. Siin on valge šokolaadi, süksed nööpikesed, siis süksed need piklikud asjad. Ühesõnaga erinevaid šokolaade.
Nüüd jällegi, see ei näe ju väga nagu esteetiline välja see roosa asi siin. Aga noh, mis ma nüüd siis teen? Ma peidan ta siia taha poole. Lol. Ja nüüd, no siin on ruumi, on ju. Kas ma panen siia oma matchaga? No see läheb täiesti juba, no issan, siis paneb veel need flavor dropsid ka appi. Ei, okei. Ma pean midagi, ma pean nende, mitte sellele, aga sellele ja sellele chaile ostma mingisugused väiksed konteinerid, mis on nendega sarnased ja siia panema. Ja siis see oleks nunnu, sest no niimoodi, no see ei ole enam see. Ehk siis ta näeb praegu siuke natukene kurb välja, et siia mahuks veel asju ja see vajab täiendust. Aga issa, mul tuleb praegu veel meelde, mida mul vaja on. Mul on vaja väikest uut potti. See vana põhi on nagu väga kahtlane. Ma olen tunne, et see põhi tegelikult mingi koorub sealt mulle toidu sisse. Ja see ei ole hea. Ja tavast ma teen väikses potis piima soojaks, kui ma teen kakaod. Ja ma olengi praegu nagu mingi, tahaks kakaod teha, aga... Ei, no ma arvan, et ma teen ikkagi. Ja võibolla siis joon natukene kübeke potti ka endale sisse. Igal juhul ma tahtsin näidada teile, millised jõulukruusid mul on. No kui sa oled mind tegelikult vaadanud, või no kui sa eelmine aasta vaatasid mind, siis sa nägid neid, sest et ma vist sain kõik need eelmine aasta. Mul ei olnud enam ühtegi jõulukruusi. Crazy! Igatahes, see on kõige suurem. Selle ma ostsin endale ise. Pepkost. Mega cute! Siis Kaisa kinkis mulle jõuludeks kaks jõulutassi. Üks on selline. Piparkoogi majakene. Väga nunnu. Ja siis... Ka väga ilus. Mõtlen praegu... Ma nagu fiilin seda täitsa, seda piparkoogi maja. Et teeks siia ühe vana hea kakao. Ma ostin isegi laktoosivaba piima. Kaera piimaga minu arust kakao. Ei. Ei kõlba kuskile. Ma ostin vahukoort ka. Nii et... Teeme siis ühe ekstra uhke kakao. No nii, see vahukoor, nagu me nägime, vajus kohe sinna kuskile täiesti ära. Aga no, nüüd ma segangi üldse selle kõik täiesti kokku. Vahukommid, šokoladi, tükid, kõik segan sinna sisse. Ja võtame selle hooaja esimese kakaolongsu. Oh my god! I love it! See on nagu tõeline magustoit, kes ei ole ammu kakaod joonud, siis soovitan. Nii, aga... Vaatame üle siis selle nädala adventi kingikoti, ehk siis sellel pühapäeval, mis nüüd tuleb, siis ma loosin selle välja kõikide nende vahel, kes see nädal mõne video alla on kommenteerinud. Ja siis tuletan teile meelde, et jätke mulle ikka video alla ka küsimusi, et absoluutselt kõik kommentaarid ei pea olema küsimused, aga kui sul on midagi, mida sa saad küsida, siis jäta see kommentaaridesse ja siis võibolla homme ma vastan just sinu küsimusele. Aga vaatame siis selle järgmise kingikoti üle. Ma ostsin kõigile nendele kingitustele samasugused kingikotid, mulle nii meeldisid need. Kõigepealt on meil siin selline sleep mask, good night. Siis Catrice selline näopalett, kus on siis põsjapuna, bronzer ja highlighter. L'Oreali selline näopesukeel. Douglase kabuki pintsel. L'Oreali retinoliseerum. Ja meigikott, mis ei ole tühi. Kätekreem, ripsmedus. Kolm erinevat huuletoodet. Nixi punane ja siis selline lip balm ja veel shine bomb. Liquid Blush Nixi poolt ja Nixi Born to Glow Liquid Highlighter. Ja siis lõpetuseks Catrice selline sädelev
küünelakk. Oh my god! Kell on 7:30, pool tundi tagasi läks mu esimene vlogmas ülesse ja seal on juba 9 kommentaari. Ja mul on nagu... Ma olen nii elevillis, et seal on juba nii toredad kommentaarid. Ma olen mingi... Teile meeldib! Jee! Igal juhul ma siin praegu monteerin ja igas ma näen neid kommentaare ja juba et päris palju vaatamisi ja see teeb mu südame lihtsalt nii soojaks ja ma ei tea, suur rõõm on praegu sees ega tähes ja ma olen nii elevil. Mul siin vaikselt toit valmib, tatar podiseb, vorstikesed läksid ahju. Ma võtsin lihtsalt, et ma teen midagi kiirelt, lihtsalt kuidagi poes aju ei võtnud ka väga, siis ma olin mingi, okei, teeme seda. Ma mõtlesin, et ma vastan siis esimesele küsimusele. Tegelikult sinna jõuab kindlasti veel päris palju küsimusi tulla ja sellepärast ma mõtlengi, et edaspidi võibolla lükata see video ülespanemise aeg natukene varasemaks. Et siis jõuab juba väga palju küsimusi tulla enne, kui ma mingi magama lähen. Et ma nagu mingi full öösel ei taha ka seda küsimuse vastamist teha. Nii, et igal juhul ma praegu valisin sealt välja sellise, et kui sa peaksid praegu uut ametit õppima, siis mida sa läheksid õppima? Ma ei teagi, aga ma siin vahepeal mõtlesin EKA-sse minna. Aga kuna mul juba üks kõrgharidus on, siis ma peaksin seal maksma, et seal käia, kui ma tahan teist pakat teha. Nii et noh, see mõte ei pigem nagu soiku, aga tegelikult nagu mingi graafiline disain oleks päris huvitav või mingi tootedisain, toote mingi pakendidisain, ma ei tea isegi, aga midagi sellist loovat, midagi kunstiga seoses, aga ma ei tea, mul on ajus nagu selline tunne, et nüüd kui ma lähen mingi 27-28 aastaselt midagi õppima, siis ma nagu peaks juba teadma sellest midagi, aga näiteks graafilisest disainist, no ma ei tea midagi, ma lihtsalt teen Canvas või mingi PicsArtis mingid asju, no thumbnail ja noh, mida vaja on. Et kuigi tegelikult ju selle jaoks minnaks kõige õppima, et sa, kuna sa ei tea midagi sellest valdkonnast, aga eriti EKA-ga mul on jäänud siuke mulje, et selleks, et sinu üldse sisse saada, sul peab juba mingi full portfoolio olema, sa pead juba olema teinud mingid asju ja nagu alles sisse võetakse sinna. Võibolla see on vale mulje. Aga ma ei tea, mul on selline tunne, et nagu ma olen liiga mingi laua jalg, et minna seda õppima. Aga muidu midagi sellist nagu loomingulist tahaks. Vahepeal personalitöö nagu tundus mulle huvitav ja mõnes mõttes endiselt tundub, sest et ma olen nagu väga selline inimeste inimene. Ja personalitööd tehes sa pead palju suhtlema inimestega. Aga ma ei tea, no samas eks igal tööl on mingisugused omad plussid, omad miinused, et kindlasti seal personalitöös on palju sellist bürokraatiat, paperimajandust, mis ei ole nii väga põnev. Et noh, ma ei teagi. Aga ma jään pigem selle mingi graafilise disaini või midagi sinna kanti selle juurde. Oh my god, lihtsalt ma juba vaatan, kuidas need küsimusi tuleb nagu laviinina ja üldse kommentaare ja ma olen nii tänulik teile. Te olete nii toredad.